Yo, halo guys. Oke, sekarang kita mau coba nambah RAM dari laptop. Ini yang saya pakai buat percobaan laptop HP 1000. RAM-nya cuma 2 GB, tapi ada satu slot lagi tambahan, jadi mau ditambah lagi 2 GB lagi biar jadi 4 GB. Oke, ini pertama kita lihat dulu ini masih 2 GB ya. Sebentar, kurang jelas. Oke, bisa dilihat RAM-nya 2 GB. Kita matiin dulu laptopnya karena ini baterainya udah agak rusak, jadi tinggal cabut aja pasti mati. Dan terus kita balik. Pertama kita langsung lepas dulu baterainya ya. Untuk lepas baterainya ini tinggal digeser aja. Mungkin untuk tipe lain beda lagi caranya, dan slot buat RAM-nya juga mungkin beda. Kalau ini ada di bagian sini ya. Pertama kita buka dulu bagian bautnya. Terus kita angkat nih bagian kuncian ini. Ingat sekali lagi, buat tipe lain mungkin beda, jadi jangan ngikutin banget yang ini. Peletakan RAM-nya juga kan beda-beda. Oke, ini udah mulai keangkat. Hati-hati banget ya, soalnya ini tipis, takut patah. Dan ini slotnya ada di sini. Slotnya ada di sini tuh, lihat ada tempatnya. Yang di bawah ini udah terpasang 2 GB. Dan ini RAM tambahannya. Saya pakai yang Asus. Tetap tambahan 2 GB, bisa nambah eh, sorry. Bisa ukuran lain juga bisa. Ukuran yang lebih besar RAM-nya, tapi ini 2 GB aja. Dan masukinnya posisinya harus pas ya. Tinggal didorong terus dipencet sampai klik ya. Nah, sampai penguncinya itu menutup. Ini oke. Oke, setelah itu kita pasang lagi cover pelindungnya. Ditutup pelan-pelan juga. Jangan terlalu neken biar LCD-nya nggak ketekan sampai pecah. Terus kita baut lagi. Setelah itu kita pasang lagi baterainya ke posisi semula. Oke, langsung kita nyalain aja. Terus tunggu sampai boot up-nya selesai. Selagi nunggu boot up-nya selesai, baiknya kalian subscribe aja sama like video ini dan nyalakan lonceng ya, biar kalau ada update lagi kalian bisa tahu duluan gitu.
Oke, ini boot up-nya selesai. Sekarang kita tinggal ke CMD terus MS Info 32 atau langsung aja cek spesifikasinya dari laptopnya. Oke, lihat sekarang sudah 4 GB RAM-nya. Bisa dicek di sini nih. Oke, total RAM jadi 4 GB. Cuman gitu aja cara tambah RAM-nya. Oke, semoga kalian nggak usah ke service center lagi atau ke tempat servis, bisa sendiri di rumah. Dan kalau kalian coba ganti-ganti buat konsumen gitu, semoga berhasil ya ngikutin tutorial ini. Oke, terima kasih. Jangan lupa komen di bawah kalian berhasil atau enggak ya.